1, 2, 3, go. Push start. So wala pa naka-on ang headlight, no, atong i-passing sabay ang headlight, MDL o headlight. Headlight switch, termino ni mo pan headlight switch. High and low. Nya fixed mode sabay ang handle switch nya MDL. Ini MDL ni ha. MDL low, MDL high. MDL low and high. Sige nga. Low, high. Low, high. Ito kita dito. Low, high. Ni passing. Ay passing dari passing. Hindi na passing. Kita dito. Passing nya guman ang hazard left nya edit sug right hazard mao ni hazard kita handle switch pakitan duha handle switch ngaro din switch guman mao ni ang loud horn ano lang nga Diri loud horn. Loud horn, stock horn. Diri mo. Passing loud horn. Off sa hazard. On.